parolas Varsovio la naskic urbo de Esperanto. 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 La lingvo estu ĝi. Tre koran saluton, karega aŭskultantoj, en la unua en la 2018 Esperanto elsendo de Pola Retradio, sojle de la nova jaro, ni ripetas la dezirojn, ke ĝi estu feliĉa, sukcesa kaj prospera por ĉiuj niaj aŭskultantoj kaj radioamikoj. Kaj ni esperas, ke daŭre vi sekvos niajn elsendojn, ĝuante ilin. Sed ja ankaŭ prikomentante, esprimante viajn opiniojn kaj rimarkojn, ĝenerale trovante en ili interesajn enhavojn. Espereble estos ankaŭ tiel hodiaŭ, tio estas marde la 2 de januaro 2018, en la 75 elsendo, por kiu invitas vin aparte Barbara Pietrzak, Maciek Jaskot kaj Tomek Miller. Hodiaŭ ni proponas aktualaĵojn rilate helpon donatan de Pollando. La sciencbultenaj temoj informas pri nova materialo kun eksterordinaraj proprecoj, kiujn oni akiris dank al grafeno. Ni informas krome pri riĉiĝo de la Naturscienca Centro en Bjalistoko. La jarkomenco estas bona periodo por kulturaj, literaturaj temoj, kaj hodiaŭ ni proponas Leuvitzan, la 63 fragmenton de la romano de Henrik Sienkiewicz Quo Vadis en la Esperanto traduko de Lydia Zamenhof. En la komenco bonvolu aŭskulti aktualaĵojn. Pollando kiel la unua lando de la Europa Unio subskribis kontrakton kun Europa Investa Banko pri partopreno en iniciato de ekonomia subteno. 50 milionoj da euroj estas senprecedence alta kvoto destinita de Pollando por iniciato ligita kun la migrokrizo. La partopreno de Pollando en ĉi tiu programo estas sekvo de la konsekvence realigata strategio, ke la plej efika formo reagi je la migrokrizo estas helpo donata en la landoj tuŝitaj de la konflikto aŭ en la landoj najbaraj. La pola aliĝo al la programo signifas solidaran kontribuon fronti la plej seriozajn evoluajn humanecajn kaj migrajn defiojn en la najbarejo de la Unio. La 50 milion eura subteno de Pollando estas la plej alta inter la ĝis nun deklaritaj de la uniaj ŝtatomembroj. Nia partopreno en la programo koncentriĝos en la helpo agadoj en Libano, Jordanio kaj ĉe la okcidenta bordo, kio konformas al la plurjara pola programo pri evolukunlaboro 2016-2020. Antaŭ pli ol 25 jaroj, la 26 de decembro 1992, el Pollando forveturis la unua helpo konvojo por la sieĝata Sarajevo. Ekde tiam pola humaneca helpo helpis al 9,600,000 personoj damaĝitaj pro militoj, kataklismoj, totalismaj sistemoj en 44 landoj. La ĉefa devizo de la organizaĵo establita kaj gvidata de Janina Ohojska estas igi la mondon pli bona dank' al malgrandigo de sufero kaj portado de humanismaj valoroj. Pola humaneca helpo gvidas konstantajn misiojn en Sirio, en la Suda Sudano, Somalio, la Orienta Ukrainio kaj Irako, reagante ankaŭ je subitaj krizoj. Ĝi gvidas ankaŭ la programon de kromnutrado de infanoj en Pollando. Pola Retradio daŭrigas la Esperanto-elsendon per scienca bulteno. Scientistoj el la Novjorka Universitato prezentis kia maniere eblas utiligi du tavolojn de grafeno, ĉiu kun dikeco de unu atomo, por produkti en la ĉambra temperaturo diamento-similan materialon. Baptita anglalingve dynein, ĝi havas eksterordinarajn proprecojn, kiuj povas trovi multajn aplikojn, de akvoimunaj protektosurfacoj ĝis ultraleĝeraj kugloimunaj kamizoloj.
Diameno estas la plej maldika iam ajn kreita materialo, havanta rigidecon kaj malmolecon de diamento. Dum la testado de grafito aŭ unusola grafenta volo, oni sentas molan tavolon. Sed kiam la grafita folio estis du tavola, evidentigis, ke la materialo sub la premo fariĝas eksterordinare dura kaj pli rigida ol diamento. Diameno estas mola kaj fleksebla nur ĝis momento kiam oni grandigas premon. Grafito kaj diamento estas karbonaj substancoj, sed la atomoj en ĉi tiuj materialoj estas aranĝitaj diversmaniere, kun kio ligiĝas iliaj proprecoj. La nova tekniko, prilaborita de usonaj sciencistoj, ebligas manipuli per grafeno tiel, ke ĝi akiru en difinitaj kondiĉoj deziratajn proprecojn de diamento. Preskaŭ 800 diversspecaj mineraloj, rokoj, meteoritoj kaj tektitoj riĉigis la Universitatan Naturscienzan Centron en Bialistoko, kiel donaco de la geedza paro Irena kaj Jan Data. La kolekto de la polaj geologoj estos disponigita al vizitantoj meze de januaro 2018. La centro, funkcianta ekde 1999, posedas ĝis nun ĉirkaŭ 6000 eksponaĵojn. En la donacita kolekto troviĝas 745 diversaj mineraloj kaj rokoj, inter kies plej valoraj objektoj troviĝas agatoj. Multaj devenas el polaj fosejoj, sed troviĝas ankaŭ agatoj el Ĉeĥio, Maroko, Botswano, Brazilo kaj Aŭstralio. Al la centro trafis ankaŭ la tiel nomataj kaktaj ametistoj, piritoj, grenatoj, galenoj kaj multaj aliaj mineraloj el ĉiuj kontinentoj. Kolekto de la kosmodevena materio, tio estas meteoritoj kaj tektitoj, konsistas el 40 objektoj kaj donos komencon al kreota en la centro nova kolekto. La novaj akiraĵoj estas prezentataj komence en portempa ekspozicio. Sekve, elektotaj eksponaĵoj estos rigardeblaj en unu el konstantaj ekspozicioj de la Universitata Naturscienca Centro en Bialistoko, kiuj okupas la areon de 750 kvadrataj metroj. Pola Retradio daŭrigas la Esperanto-elsendon. Jen urbo la malnova, mirinda ĝi mi trovas. Se male ĝi ne venos, ja ne dormos. Domoj buntaj aperas, levas sin al la steloj, kaj lanternoj vespere igas religian sonj. Ah, eklogi, eklogi el nuboj, kaj inviti kolombojn al subo, amatinon al premi, al koro, urbo placon plenĝui dum horoj. Se elogi do tiam en su, portomeno ekiru nin. Promeni al Varsovia Malnov urba kvartalo invitis ĉiujn niajn aŭskultantojn Andrzej Tomecki. La Esperanto-vortojn por ĉi tiu jam tre malnova kanzono havanta 65 jarojn skribis Andrzej Petten, komponis ĝin Władysław Szpilman. Parolas Varsovio, la naskiĝurbo de Esperanto. Vadis de Henrik Sienkiewicz en la Esperanto traduco de Lydia Zamenhof, la 63 fragmento. De tiu momento si montrigiadis pli malofte en la comuna ciambro, cae pli malofte proximigiadis alla lito de Vinicius. Sed sia tranquillezzo ne revenis. Si vidis che Vinicius sequas sin per petega rigardo, che li attendas ciun sian vorton kiel favoron, che li suferas,
che ne curada splendi, por ne malplaci al sci, che sci sola, estas dia sano cae gioio, che tiam sia coros feladis pro compato. Valdau sci ancau rimarcis che iu pli sci penas lin eviti, des pli sci lin compatas, cae pro citio mem des pli molai sentoi nascidas en sia coro. La tranquillezzo forlasis sin. Quelquefoie si diradis al si che estas giuste sia devo esti apud li sencesse. Unue tial che la die instruo ordonas pagi bonon por malbono, cae due, char parolante con ni, si povus inclinigi lin al tiu ci instruo. Sed samtempe la conscienzo diradis al si che si trompas in mem, cae che logas sin ale li nenio alia ol lia amo, cae lia charmo. Tiel si vivis en sencessa anima malpaco, quiu grandidadis de tago al tago. Ia foe senis al si, che sin circavas ia reto, cae si volante gin trasciri implicidas en gici ampli. Si devis ancau confessi al si, che lia vido ciutage idas al si pli besona, lia voce pli aminda, cae che si devas tut forte battali contra la desiro si dadi apod lia lito. Ciam si proximi radis al nin, cae li radis de gioio, ancau si ancoron superversadis felicio. Unu tagon si rimarcis signoin de larmoi sur liei oculharoi, cae unua foie en la vivo si ecpensis che si povus secigi inin per kisoi. Terurita de tiu ci penso che plena de malestimo por si mem, si traploris la tutan sequintan nocton. Cae li estis pacienza, quasau li jurus al si pacienzi. Se ia foie liei oculoi ecfairis, per malpacienzo, mem volo cae collero, tui li retenadis tiuin briloin, poste rigardis sin cun maltranquilo, quasau volante peti de si perdonon, cae sin, tio tusis, ancora upli. Neniam si havis la senton, che si estas tiel amata. Cae ciam si pensis pri tio, si sentisin samtempe culpa cae felice. Vinicius dume effective aliigiadis. En lie interparoloi cun Glaucus estis mal pli da fierezzo. Ofte venadis alin la ideo che ec citiu malricia curacisto sclavo cae la alilandanino maliuna Miriam ciu circauigis lin per zorgemo. Cae Crispus, cion li vidadis constante dronantan en pregioi, estas tamen homoi. Li miris similain pensoin, tamen li havis ilin. Ursusan li ec amis post ia tempo, cae nun parolis cun li tutena tagoin, cia li povis paroli cun li pri Ligia. La grande gulo estis nelacigebla en la racontado, cae plenumante plei simple in servoin ce la malsanulo, comensis ancau el montradi alli certan sindonemon. Ligia ciam estis por Vinicius estajo quasau appartenanta al alia spezzo, centoble superanta tiuin, ciui sin circauis. Malgrau tio li comensis tamen observi tiuin homoin simplein cae malriceen, cion li faris neniam antaŭe en la vivo, cae comensis malcovradi en ili diversain atentindain traitoin, cies existon li neniam antaŭe supposis. Nur Nazariuson li ne povis toleri, char shainis ali che la iuna knabo curagas ami Ligian. Dum longa tempo li detenis in vera ne montrante ali malsimpation, sed foie ciam Nazarius alportis alla knabino duco turnoin, ciuin li acetis en foireio por sia propra per laborita mono, en Vinicius vecigis la posteulo de la quiritoi por ciu veninto el frenda nazio mal pli signifis ol plei misera vermo. Audante dancoin de Ligia, li terure paligis, cae ciam Nazarius eliris por alporti acfon por la birdoi, li diris,
Ligia, ĉu vi povas toleri, ke li faru al vi donacojn? Ĉu vi ne scias, ke la homojn el lia nacio la grekoj nomas judaj hundoj? Mi ne scias, kiel ilin nomas la grekoj, ŝi respondis. Sed mi scias, ke Nazarius estas kristano, kaj mia frato. Dirinte ĉi tion, ŝi rigardis lin kun miro kaj riproĉo, ĉar li jam dekutimigis ŝin de similaj eksplodoj, kaj li kunpremis la dentojn por ne diri al ŝi, ke tian ŝian fraton li ordonus mortvipi, aŭ sendus lin en kamparon, por ke li kiel kompeditus fosu la teron en liaj siciliaj vinberejoj. Li ekregis sin tamen, subpreminte en si la koleron, kaj nur post momento diris: "Pardonu min, Ligia. Vi estas por mi reĝa filino, kaj krom infano de Plautiusoj." Kaj li subigis sian naturon tia grade, ke kiam Nazarius denove montriĝis en la ĉambro, li promesis al la knabo, ke post la reveno en sian insula, li donacos al ni paron da pavoj aŭ paron da fenikopteroj, de kiuj li havis plenajn ĝardenojn. Ligia komprenis, kiom devas al li kosti tiaj venkoj kontraŭ si mem, sed ju pli ofte li ilin atingadis, des pli ŝia koro emis al li. Lia merito rilate al Nazarius estis tamen malpli granda ol ŝi supozis. Vinicius povis momente indigniĝi kontraŭ li, sed li ne povis esti pro li ĵaluza. La filo de Miriam efektive ne multe pli signifis antaŭ liaj okuloj ol hundo, kaj krom tio li estis ankoraŭ infano, kiu, se li amis Ligian, amis ŝin samtempe senscie kaj sklave. Pli multe la juna tribuno devis batali kontraŭ si mem por subiĝi eĉ en silento al tiu adoro, kiu meze de tiuj homoj ĉirkaŭis la nomon de Kristo kaj lian instruon. Tiu rilate okazadis kun Vinicius strangaj aferoj. Tio estis malgraŭ ĉio la instruo kredata de Ligia, do pro tiu ĉi nura kaŭzo li estus preta ĝin rekoni. Krome, ju pli li resaniĝadis, des pli bone li rememoradis la tutan vicon da okazoj, kiuj havis lokon depost tiu nokto en Ostriano, kaj la tutan vicon da ideoj, kiuj enfluadis de tiu tempo lian kapon. Des pli li miris pro la superhoma forto de tiu instruo, kiu tiel funde alinaskadis la homajn animojn. Li komprenis, ke estas en ĝi io eksterordinara, io kio ne ekzistis ĝis nun en la mondo, kaj li sentis, ke se ĝi ekposedus la tutan mondon, se ĝi inokulus sian amon kaj sian kompatemon, tiam venus eble alia epoko, simila al tiu, kiam ankoraŭ ne Jovo, sed Saturno regis la mondon. Li ne kuraĝis ankaŭ dubi la supernaturan devenon de Kristo, nek lian leviĝon el mortintoj, nek aliajn miraklojn. La memvidintoj, kiuj pri tio parolis, estis tro kredindaj, kaj tro abomenis mensogon, ke li povus supozi, ke ili rakontas aferojn neokazintajn. Fine la romiana skeptikeco permesis ne kredi je la dioj, sed ĝi kredis je mirakloj. Vinicius staris antaŭ iu stranga enigmo, kiun li ne sciis solvi. Aliflanke tamen, tiu tute instruo ŝajnis al li tiel kontraŭa al la ekzistanta ordo de la aferoj, tiel neraligebla en la praktiko kaj tiel freneza, kiel neniu alia. Laŭ li la homoj same en Romo kiel en la tuta mondo estis eble malbonaj, sed la ordo de la aferoj estis bona. Se ekzemple la Cezaro estus homo honesta, se la senato konsistus ne el malnoblaj diboĉuloj, sed el tiaj homoj, kia estis Traseas, kion pli oni povus deziri? La romia paco kaj la romia estreco estis ja bonaj aferoj,
la divido inter la homo estis ja prava kaj justa. Sed dume tiu instruo laŭ la compreno de Vinicius devus detrui cian ordon, cian estrezon, cae neniigi cian differenzoin. Cae cio tiam ocasus exemple cun la Romia estrezo cae regno? Ciu la Romianui povas cesi regi au reconi la tutan brutaron da vencitei nazioi cie legalein al si? Por tio ci, iam ne estis loco en la capo de la patricio. Cae crom tio, tiu instru estis contrava persone al ciui liei ideoi, cutimoi, caractero, cae conceptui pri la vivo. Li tute ne povis imagi kiel li povus existi se li exemple gin acceptus. Li timis gin, cae admiris gin, sed contra l'accepto protestis simple lia naturo. Li comprenis fine che nenio alia ol gi disigis lin de ligia, cae ciam li pensis pri tio, li malamegis gin per ciui fortui de si animo. Li tamen iam consciis che giusta tiu instruo ornamis ligian per tiu iel escepta ne esprimebla bellezzo ciu en lia coro nascis crom la amo culton, crom la volupto desiro adoron, cae el ligia mem faris estajon caran al ni super cio en la mondo. Tiam de nove li volus ami Christon, cae li comprenis clare che au lin devas lin ecami, au ec malami, sed resti indiferenta li ne povas. Dume pusis lin quasau du contravai ondaroi, li hesitis en la pensoi, li hesitis en la sentoi, nesti selecti, li clinadis tamen la capon cae donadis silentan honoron al tiu necomprenebla por li dio, nur tial che li estis la dio de Ligia. La sesdec tria fragmento de la romano de Henrik Sienkiewicz Quo Vadis en la Esperanto traduco de Lydia Zamenhof finas nian unuan en la 2010 jaro Esperanto elsendon el Varsovio. Ni invitas vin por la plej proxima vendredo atendante viajn reagajn rimarkojn kaj komentojn kaj anticipe dankante pro via sponsora helpo ce nia UEA conto vars strecoto. Signorinoi cae signoroi, gis la baldava raudo.